yma'n rhy galed o lawer I chi. Mae'r eglwys yn rhy farus, yn cymryd ein harian I gyd. Mae gen I syniad da. Mae Ariannin wedi cynnig I ni I fynd yno I fyw I Batagonia. Bydd tir ffrwythlon, gwartheg da a chartrefi I ni gyd yno. Bydd pawb gyda bywyd newydd hapus, cyfle I gyfarfod a gwneud ffrindiau newydd. Meddyliwch yn ddwys am hyn, rhyddid o'r diwedd. Da, digon o fwyd, anifeiliaid am ddim, ffermydd am ddim, dewch gyda fi Batagonia.